Haina hai sal kolongma bemar manjagai thongarok laijak bukhuk manik swari tirpra musai hatia kumar tirpra phia bemani silai bemar kotor belaino judakuk wanama singsa kidney bai baksa pathor torjak bohok bisingo abahaina bukhuk manik swari tirprani sakhamnogo thangai najakmani yaklo doktorok bai operation khlainani bagai sajakmani phia rangpusa kunini bagai operation khlaimanya ngai tabuk thongarok laijak paithago mokolni mukti kupulung klai lukurokni thani chubasu sanani nangka busa khoroknino khibi thangnani muchungya hwnui kabui tongjaka bukhuk manik swari tirpra kami ingkha 48 koromsora constituency bai khobjak dumasora ps ni west jamisora astoram kamini bukhuk manik swari tirpra haike khaganang maiganang lukurok chubasu khlainani muchungui tongkha chini screeno gp number jago norok chubasu khlaimano haike tamosaka khaninadi manik swari tirpra Nini rugi obo phasokai tang mani obrok kya saidi khana romanu pathorok mani pule no akai kuno daktorok hospital lo thangmani daktorok ni respond barai doctor paisago kidney go holong go jang ja operation khaidi ni sapule operation hospital lo go thangmani ki sai hospital daktorok kai ge hospital lo go wai busuk thangla no bat sidi sang khaijak aro takaisi din sapule khulayo ke ar takaisi din sago ge rugi ong mani kai bo bisini simio 12 বছর কাজা 12 বছর kakhano gai tak chini hastini khaganang maganang lukurong no nini kokta kasar mung tong nai lukurong no khaganang mai dano rok jotan kesu bakhi sapule bongoni khoksaman khongniman Coba nang japli no. Ngai o tak o kidney dio pathorong o hini ke o kidney pathor kai basuk rok torkhai ni rok doctor bai sajak. kidney bising koljamang jung sago Pathor doctor operation sapule bokai saptani bising no operation khai din sapli no. Ngai nok tak jara MLA Sar Poldangsu MDC Sar Sanjay Das Mondol President Sar Sanjay de Burma bogrong no kogrok di sakonka o rugi rong no tiye tuni se prothom khayo ake tini se pratham no garo kuno borok parani ruaja rok chaudhary rok phaine pheji ko kaisam ji sade ko tuni se protham no khai nini sini mung kya sadi pele manik sori tripura no do angkai tak oboi ni rugi rong no tui nung tak ta sanani musuk hasteni jara naitong nai tripura sarong no hasteni lukurong nang khomjaga jotola ane location bra no kosto hoinga bini kitini pathot gorjama jena sa pala doctor thanga doctor thamani bophaino singtorang korin bai operation khaimia doctor thampano doctor jam thamai bithi nairogo bithi sarba ke ndai kai takai doctor sairogo aro doctor ta takhasidi wase direct kongo operation hospital thansidi akhese hamchana ekhe bari nai in sapta bisin thamakai hamu ekhe din tong bari tak kitimai baksa no holong man sap mane operation khainani bagai doctor khai bo hospital logo bo jaga thani rokini sajak kholaini de doctor ka pokai sapala jibi thani hene kai jibi thane pana je than pana chena ek paisa se taya pha kari ja nge je ani jab kam khaisa go ai khaisa go ata ke tongon bagai amta are jaya an bagai joto logor no sini tripper hani hastene lukoro khaganang meganang no borong so manu banba ambo mate mazana hene khone sobasu chande phule sini aro sini achile koran thane poldam sar mini MDC sar mini anga Sanjay Das mini Sanjay Donma mini kawma neta pedar mo khono moi khulomoi am chanda phule ani location mathani lang kathang mane gam khenai ani musuk jak phule no gam khenai oi ma bono o basa buti tak su suje kho basa gira kho ge bobo
salpode kap dong basang ya galang betang hai thicin nani ane kap da gang go kaisa basa gira ko kaisa kare kaisa direct kare hai obakai am kare মানে মা করে মানে পৃথিবীর করে kare ma kare kitu kare pha kare bita kare ke kaisa kare kare ta basa bota kala joto gira ko se to de khasi sisi ko motom pe abon bagai ang to lo ko na anu berenya ang ya ta tor ma ko goi mai na musu da fle ओके tak nok je sini o sar MLA poldang surong no sal kya wasa suk sakon jak de orugini paper no tuye Apalagi sakon ya kalau taksi mana podo go kia pobo hade hamno bonaji sare to na ai sare to na ai tai takai ai bini rugi si marung hang kai thai nyaw ai sakai mana takai takai ang joto no ko gele taksi ang sanai hanai taksi poila ang joto lukorong hasten lukoro MLA ni MDC ni joto no ang kobok jakle joto khung se bakham na kana ani nukhung go ari ke phaina phe manga hama ani nukhung bani iti gam de se de joto on bakam joto no emne nang tak je kam rokhai borong no ri kam rokhai ai phele je kam man ro khayo ro sabsa maya hajara khane bro ta boro man or thanja pele maya khay ai no gotong pele ke matong pele ke o hajira kheke bodang maya borong ro kutuk galai rong ma phayo obo ta sade ob to nang tini ron ai manek tini kong yo khana la sade an pe hin jago samay kai eke oboni bising to si aro tak rugi nawan bisin ta aro rogi birar ke ta bini problem se ka bang kai ang kono ta khai se khai jinani on kai no bini ma masang ni ro kam thangai no bosi rogi hin kai misa khai ne kare jaga kare jobin kare je agi o hospital o tilang mani tabok ar tis tilang maya plino a telang maya guna telang maya o mane rang rok puisa rong ni problem rang puisan problem to masa mahne mo konda go bo asa ho mo konda bo thangka ngo langka mo konda la thamaya ko je sama mo konda ro tripura hani mo konda ro kitalain thandaga kai hospital ai ke ma boti to se ke to nai kha ke to bon nang pathot se ke operation se khaji ai kai hamia pele on ba bai tabang operation thaina ma to lo korong na ko ja khang je phal tai so da di hana ni khaga nang mai ga na tak bu ko je hastini stibra sa borok ro to no ni ani hiya be ang to no ko ja pele hai nini sini mong sairo siri ane sini mo khai haite ko tripura wajja mesara block khai mono PS kai dom sara ponsai kai wajja mesara nutun bazar para rok para kai ostoram para ustoram para no hambai sungno joraro man baga longka